Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kini ase, I am so na. So bishi manu para guitar khan amp khan laga bi banai bi thaka para. Aji to moi etu guitar Scott laga aro Kaspar laga ami etu laga review kuribole ase aro apni khan komti budget te cube lage ase koile etu ahi kena ase. Apni khan etu laga bi price khan bi kobo aro apni khan etu channel te notun thakile subscribe kuri dibi. So ami khan Scott laga ase na etu aro ami khan te Kaspar laga ase de. Kaspar laga GA15, 15 watt laga ase. So etu khan toh practice purpose karne ase. So sound etu moi clean te etu effect te Zoom G3XN etu cholai ase. Etu te hi ami etu sound test kuri ase de. Khali etu toh practice purpose karne hi ase. So etu clean te ase. Etia moi drive te sabo de. So, etu apni khan etu setting toh apni khan la nijor setting opor te apni khan chola paribo etu. Ena hoina G15, 15 watt laga ase, aro etu laga size bi apni khan sabi, chutu size kuri kena carry kuri kena loi jabole bhal ase, finishing khan apni khan sabo paribo na, aro apni khan etu home practice khan ase koile toh apni khan etu lobo paribo de. So, apni khan Harsh DG15, Harsh khan la DG20 khan bi ahe, hoile etu one out of stock ase, aro etu Kaspar laga, Kaspar brand laga GA15 ase de. To apni khan etu lobo paribo. Etu toh 4500 mili ase. Hoile bi apni khan through YouTube sai kena ahishe koile toh, tate apni khan ke discount hoi jabo tate bi. Olop solop discount hoi jabo koina janai di ase. Aro Scott la guitar te apni khan sabo paribo finishing khan. Apni khan sabo paribo. Finishing khan bishi bhal ase. Aro dhuribole smooth bi ase. So, etu bi apni khan lobole ase koile 12,000 range te pai jabo. Dukan te ahibi, ena kuri kena apni khan guitar khan bi alag alag ase, sound check kuri kena apni khan lobo paribo de. Aro etu moi tate limited piece ase, so apni khan fat ahi kena apni khan lobo paribo de. Thank you so much, kun time video sai ase, so please bless you. Bye bye.